Мин Ылдьыын Николай Семенович диэммин төрүччүттэринэн да дьарыктаммытым тыһыынча 2017 сылтан. Онтон саҕалааммыт бу биһиэхэ Төхтүргэ ситим диэн түмсүү тэрийбиппит төрүччүттэри хантан төрүттээхпитин бастаан да бэйэм төрүччүттэрбин булан бараммын Дыгын Дарҕаҥҥа диэри манна да кырдьаҕас туохтаахпын убайдаахпын тоҕоонуттан таххыбыт ким диэн Ильин Николай Иванович диэн кини 13 сыллаахха архивтан Ирвийские сказки Малтанского первого первого и третьего Малтанского уонна Небегунских Наслегов диэн кинигэ найатаарбыта ол уже найди кинигэннэн үөрэтэммит найдыгынтан найдетөрүттээхпитин булбутум ол ол кэнниттэн дьэ бу найдетөрүтчүттэринэн найди дьарыктанаммыт бу биһи най сахалар хантан төрүттээхпитий диэн найди темаҕа диэри тиийдибит. Билигин буоллаҕына маҥнай 2018 сыллаахха бастакы төрүччүттэр родословиеларын съеһа диэн буолбута. Онно Аргунов Константин Ильичтиин билсибиппит. Ону кытта билсэммит бу ол же съезкэ Хаҥаластан төрдүн төрт киһи киирэммит кыттыыппыт. Уопсайа 500-тэн тахха делегат баар этэ. 17 туохтан улуустан этэ, Надя хоту диэкиттэн кэлбэххэ хаалбыттара. Дьонно киирэммит. Онтон 2018 сыллаахха форум родословие диэн буолбута. Ол уже туохха кыттыыппыт ити туохха моя история России диэн туохха анчах улахан туохтар эмиэ улуустар кэлэннэр бэйэлэрин төрүччүттэрин көрдөрөн иһиннээн ол курдук на форумҥа кыттыыппыт. Онтуйбутун уже туохтааммын бу быйыл 2023 сылга эмиэ иккис төрүччүттэр сиэстэрэ диэн ол съезд буоллаҕына туга хабаана үрдүк на правительство бэйэтин тугунан туохтун ыытар министерстволар кытталлар министерство культуры молодежи уонна туохтан Башкирияттан Татарияттан делегациялар да кэлиэхтээхтэр Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу билигин да биһи бу Хаҥаластар эмиэ бастакы саханы төрүттээбит Хаҥаластар буоларбыт быһыытынан ол историятын үөрэтэн сылдьабыт. Бу Малдьаҕардар муһуннулар ааспыкка эмиэ бастакы Малдьаҕар Сата уонна иккис Малтааны диэннэри бараммыт уонна эргистэри нэдьикэтэринэ көрсөммүт ол туоха нэдьэсийиэскэ бэйэбит нэдьи төрүччүттэрбитин үөрэтэ курдук кэпсэтии барда уонна бу ыам ыйын ортотугар видеонан самартайдарын кытары икки дьэппэн уонна нэдьикачыкаатын нэдьикэтэр ол төрүччүттэрин үөрэтиигэ бу Биһи туохпут туохпут улуу киһибит Гаврил Васильевич Ксенофонтов 1922 сыллаахтан бу Куллатыттан бу саха үөскээбитин үөрэтэн барбытыттан ол ол теманнан дьарыктана сылдьабын ити ситим диэн ситим Бу туохпар республиканскай бу саха хантан үөскээбитин туохтуур группа бар. Ол уже группаҕа ким буолар ким буолар айыҥы Кривошапкин бу уурунуу сурук бастакы мантан бу саха сириттэн үөскээбитэ диэн онтон үөрэтэммит бу бу биһи саха хантан үөскээбитин ону үөрэтэммит ону ол дьоно теманнан бу биһи кыттыахтаахпыт. Онтон бу Төхтүр Тэйэ нэһилиэгэ туохха 2017 сылтан электронный архив диэн тэриллибитэ. Ол буолан архив 1927 сыллаахха бастакы сэбиэскэй кэмҥэ перепись буолбута. Ол перепиһинэн билигин бу Төхтүр Бастакыннан ол туохха программаҕа нэдьэ киирэммит билигин Герасимова Елена Тадия Михайловна туохтан нэдьэ күүскэ үлэлээн нэһилиэкпитигэр 2600 киһини булан нэдьэ суруйан хантан нэдьэ төрүттээхтэрбитин ол былаана ол нэдьэ төрүччүттэри үөрэтии диэн Буоллаҕа бу билиҥҥи да кэмҥэ бу хайдах сайдарбыты экономическай тугу сайыннарыыга саамай сөптөөх программа. Ол ол тугунан программанан билигин 2021 нэдиэлэ сыллаах эмиэ бу ким Константин Ильич Аргунов күүскэ үлэлээн бу Хаҥаласка таххан иннэйи күүскэ үлэлээн бу Нэдьэ Хаҥаласка баар 18 тэҥэ нэһилиэкпитигэр барыларыгар ол нэдьэ тугу электроннай архивы ким НКЗ нэдьэ директора Вячеслав Анатольевич спонсордаан 205 нэдьэ тыһыынчаны биэртэлээн ол центральнай иннэйди библиотекабытыгар бу Хаҥалас библиотекатана барта онно киирэн билигин ол ол нэдьи теманнан күүскэ туохтуулдьабыт туохтааммыт туохта үлэлээммит ити съезкэ дьэ ол туохпутун кэпсиэхпит бу бу биһиэхэ Хаҥаласка ол нэдьи туохха 17 сылтан ыла филиал нэдьэ тэриллибитэ. Төрүччүттэри үөрэтиигэ диэн онно нэдьэ председателинэн Константинова Лариса Надя Давыдовна нэдьэ талыллан бу билигин эмиэ нэдьэ күүскэ үлэлии сылдьар, ол уже нэдьэ съезкэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сөп, махтал. Ситиһиилээх үлэни. Баһыыба.